Ini mah padahal dia guys yang dapatnya tuh dia, cuma ini mah orang kucingnya super ngalah, jadi ya udahlah, nggak mau ngituin lagi dia mah kalau udah diambil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan aku Rhany no channel. Anak ini mah pakai sapu teh nggak takut tuh, malah sama Rukna teh ngelegin dia tuh. Ada takut-takutnya ini mah. Kalau yang lainnya mah di sini sudah pada kemana?
Prok jadi apa guys? Jadi dia. Jadi dia itu.
segitu dulu ya keseruan kita hari ini. Lain kali disambung lagi. Dan yang baru gabung, dan jangan lupa buat yang baru gabung, like, comment,